Nicolas est là pour nous parler ce soir des sons qui, mine de rien, maintenant, désormais, dans les Coupes du Monde, accompagnent un peu les sélections. Oui, parce qu'à chaque Coupe du Monde, l'équipe de France a une chanson fétiche pour célébrer ses victoires. On vous souvenez bien entendu en 98 de Will Survive, de Gloria Gaynor, ou encore en 2018 de Ramener la coupe à la maison, de VG Dream. Et cette année, voici l'hymne des Bleus. Vous l'avez reconnu, Free from Desire de la chanteuse italienne Gala. Vous avez beaucoup dansé là-dessus. Ouais, ça ne me rajeunit pas. En boîte de nuit, Mohamed, ça je le sais. Un tube sorti en 96, grand standard de l'Eurodance, qui avait été repris par beaucoup d'autres équipes nationales dans le passé, du rugby, du foot et même en paddle. C'est vrai qu'elle ambiance bien cette chanson. En paddle, effectivement, il y avait une équipe nationale qui l'avait reprise. La chanteuse Gala qui a dit qu'elle adorerait d'ailleurs chanter ce titre avec les Bleus, une chanson qui naît dans le vestiaire. Il y a peut-être une autre chanson qui a marqué cette Coupe du Monde côté bleu. C'est plus étonnant, écoutez. Kylian Mbappé, tous tes buts sont magnifiques. En équipe de France, t'es magique. Tu nous fais tellement rêver. Depuis longtemps, Mbappé. Voilà, Mbappé, repris donc par Gilbert Montagnier sur son célèbre titre Sunlight des Tropiques. On verra si ça porte chance à l'attaquant des Bleus en finale. Mais on espère qu'il va marquer quand même, Kylian, contre l'Argentine, même si on souhaite le meilleur à Messi également. On poursuit, Nicolas. Alors donc à chaque Coupe du Monde, c'est ça, il y a des chansons, des musiques en l'honneur de l'équipe de France. Ouais, je vous ai fait un petit quiz, on a une grosse minute. Je vais essayer de vous faire découvrir. J'espère que vous êtes bon parce que moi... Allez, première chanson, elle est facile pour cette chanson en l'honneur de l'équipe de France. Écoutez. C'est Johnny, mais... Ça vous est très Johnny Hallyday en 2002, Coupe du Monde en Corée et au Japon. Ça n'a pas porté chance aux Bleus puisqu'ils ne passent pas la phase de poule. Ça, c'était la chanson officielle de l'équipe de France. Plus difficile, elle reste dans la tête. Plus difficile, écoutez. Dalida, bien joué, de 2 points pour Simon. 1982, Coupe du Monde en Espagne. Les Bleus qui s'arrêtent en demi avec la fameuse séance de tir au but. Quelle année, celle-là 82. Ah ouais. C'est la chanson du Mondial. Voilà pour 82. Allez, une autre beaucoup plus difficile. Écoutez. Viva, viva les Bleus. On verra qu'ils vont jouer comme des 86, Coupe du Monde au Mexique avec un casting 5 étoiles. Marcel Amont, Didier Barbelivien, Sacha Distel, Carlos, Michel Boujna, Philippe Laville, Herbert, Léonard et Patrick Sébastien. Et Patrick Sébastien, ça s'appelle Viva les Bleus. Et c'était, messieurs, la chanson officielle de l'équipe de France. Les Bleus qui s'arrêtent en demi cette année-là, voilà, ça leur a porté chance à ce collectif d'étoiles de la chanson française et de C'était plus francophone avant, mais ça ne faisait pas gagner. C'était plus français. Enfin voilà, je voulais vous montrer un petit peu ce qui a pu se faire côté chanson dans le passé avec l'équipe de France. Donc on verra si Gilbert Montagnier et Gala portent chance cette année. On verra dimanche. Merci Nicolas, merci Simon. L'invité de Patrick Simonin à présent, Pierre Servan, je vous laisse en leur compagnie.